«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сладости. Тәм-том. Автомат со сладостями. Тәм-том менән һатыу ҡорамалы. Автомат со сладостями. Тәм-том менән һатыу ҡорамалы. Из школ Башкирии могут изъять автоматы со сладостями. Башҡортостан мәктәптәренән тәм-том менән һатыу ҡорамалдарын алып ташлауҙары бар. Из школ Башкирии могут изъять автоматы со сладостями. Башҡортостан мәктәптәренән тәм-том менән һатыу ҡорамалдарын алып ташлауҙары бар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».